Ar gyfer yr arbrawf hwn, byddwch angen microsgop golau, sleidiau gwydr, arwydryn, ffyn cotwm, nodwydd garnog, gefel, winwnsyn newydd ei dorri, hydoddiant methylyn glas 0.1%, hydoddiant iodin, pibed, bicer o ddiheintydd. Gan ddefnyddio gefel, piliwch haen dynnau o epidermis o tu mewn i ddarn o winwnsyn sydd newydd ei dorri. Rhowch yr epidermis ar sleid wydr. Ychwanegwch differyn o hydoddiant iodin. Defnyddiwch y nodwydd garnog i roi arwydryn yn ofalus ar y sleid wydr. Archwiliwch y sleid. Defnyddiwch y lensys gwrthrychiadur lluosi 10 a lluosi 40 i adnabod rai o adeiladdau'r gell. Tynnwch diagram wedi labelu o gell. Rhowch ddifferen o methylyn glas ar sleid wydr. Rwbiwch y tu mewn i'ch boch yn ysgafn a ffon gotwm. Rhowch ben y ffon gotwm yn y differyn methylyn glas. Rhowch y ffon gotwm yn y bicer o ddiheintydd. Defnyddiwch y nodwydd garnog i roi arwydryn yn ofalus ar y sleid wydr. Archwiliwch y sleid. Defnyddiwch y lensys gwrthrychiadur lluosi 10 a lluosi 40 i adnabod rai o adeiladdau'r gell. Tynnwch diagram wedi labelu o gell.